Pini APHLC asong pen pherangke amei kepha along kadokave pherangke korte atum nangchetongdun thek apot kadokave aphan tame itum song ahin pen nangtum aphan ning aklongsi pen suri suri kachoro kardom pajir-iklo. Pini labangso pherangke amei along nelitum ahin pen kejaiponji alamthe ke lahelo, CEM Public Interaction Program, mate rat pen kachingki ajaimek pu kedengpon jasemet Sarupathar mate Hidiso constituency along MP Horen Sing Bey pen lam kejaipon kechokche kelele halabangso aphuthaksi pini ke lamvoi ke piponpo. Lasi lamvoi kepiponji ke lapu helo ho. Labangso CEM Public Interaction Program, rat pen kachingki ajaimek pu abang ke lake athon rore. CEM Public Interaction Program mate rat pen kachingki ajaimek pu labang ke athon rore, nahok ta lele labang ke. Kelele apot abang lahelo, rat pen kachingki ajaimek pusi alanglitum CEM Team Karbi Anglong atum cherappak pen klemlo, rat pen chingkilo. Seta labangso kachingki along ke ilitum chinilo, Karbi Anglong Autonomous Council along officers chokamar atum do-an aphan sitame alanglitum chepon krisi klemlo, rat pen kachingki along. Pulotangte lake isi sorkar pen ajaimek lo. Te sorkar pen ajaimek along kopusonsi MP Horen Sing Bey akehai party alam pelerok le APHLC asong ameiphu aphan kopusonsi lam karbok longpoklo, council officers atum athengno. Lasi council mate sorkar ajakong cherap rin, alanglitum dak officer atum aphan chepon kri atang, non kejutsi athe abang ke lahelo, MP Horen Sing Bey angho pen kopipi alam ma kechon, kopipi alam ma kebar, APHLC asong aphan le jongnon, mate ameiphu J I Kathar akehai aphan le jongnon, hala MP Horen Sing Bey akehai angho pen kebar alam an ke lake, halabangso abidi kipi abang ke lake CEM akehai Tuliram Ronghang helo. Jasemet Horen Sing Bey akehai aphan kaparting-i abang ke non alangli MP aticket ke kelongji abang ke angring ke avepinlo. Phere meme angdengsi dolo. Lasi laso ticket amen pen abangsi chepeme nangkoklo MP Horen Sing Bey akehai ta. Lapen kachepemeji abang ke Tuliram Ronghang akehai alam arju nangkoklo. Lasi laheihui kadokave bidi langno lapen dhormo aphuthak kapacharvoji aphan abidi lapen kasorsa laheihui kadokave an abidi a-mastermind ke lake Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a-CEM akehai Tuliram Ronghang henlo, alanglisi ketoilo. Lahelo nelitum ahin pen kipuji ke. Election thurlongle pu kaningje atum aphan ke pini arni anta lamthe isi ta jokta Team Karbi Anglong bom pen jokta ningje chelang. Tuliram Ronghang akehai angho pen ta lamthe isi ta chon chelang. Labangso amei along Christian atum aphan election pathurlongle pu kaningje ke lake chokche lele pu ke pini arni anta ethe ta chon chelang. Te ningjejedet ethe ta chon chelang pulotangte kekroilo ke ante. Lahelo angtheklo ante. BJP pen ke dhormo aphan kehijim do, Christian atum aphan kehijim do pu angthek ke lahelo ke ante. Pini Richard Tokbi akehai, alangli methang angho pen chonche. Alangli methang ta Christian adhormo si kekroi abanglo. Alangli ta labangso alam ke cheraikomdun thekthe, tengkhengdun thekthe. Team Karbi Anglong BJP kekroi, BJP kachari along, Team Karbi Anglong pen bangjok along pen ta ha ST Morcha pen kechenglok bangjok angho pen ta pini arni anta lamthe isi chon chelang. Pulotangte BJP ke lake dhormo aphan kelangser kehijim do pu ke a-proof angthek ke lahelo. Lapen APHLC asong ke muheta puelo puthot peklar thulo. Nelitum asong along ke dhormo chilirle, dak kachilir ke kacharji ke lahelo, nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an pen. Lahelo BJP pen APHLC kacheprek kethedung ke lahelo. Aphan kipu abang ke lake si ningduklo lapen MP Horen Sing Bey akehai aphan ta pinremlo. Athema kachesong along ke neli pen kechenglok dak kedo-an ove kimi atum sitame lapen ongdung atum sitame kachesong along along klam along ke dolo. Lapen halaso kachesong ke komat nangketoi, nangkangdoi pen kachesong kali. Emethang akhei kesunglo, emethang longri longpat kevirlo pusi kachesong aklam along nangkesundun. Lake komat nangketoi, komat nangkangdoi le kevang kali. Lapen penap penap te kachesong lang. Komat nangtoi ting ai ne, nangdoi ting ai ne, chesong bom lang lake. Chunchetik abang ke. Lasi kachesong asongjapo atum aphan vokek pu kipu abang ke MP Horen Sing Bey asonson risim kangtang ke-ot pen kachesong abangphu anghu pen lapuson alam kepar ke lake ningduk memelo lapen alangliphan pinremlo. Lapen adunthu alam abang ke lahelo, MP Horen Sing Bey kehai pen kipupon, J.I. Kathar abang ke, J.I. Kathar akehai ke dhormo aphuthak, ba dhormo aphan chirip pensi alangli ke rat along campaign klembom pusi alangli pen akoi piponlo. Lapen jasemet pet Aron Barim atum aphan alangli lang ingtungte lapen langselet pik pusi MP Horen Sing Bey kehai pen koiponlo. Labangso alam nangtum ahin pen ke lake ahok kali pusi puthiplo. Athema APHLC asong along ke dak ke kadokave dhormo ta nelitum chingrumpet si klemlo, dak ke nelitum ke dhormo ke chilirle. APHLC asong along kachilir ke ethevet nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an vet kachilir ke. Lahelo si nelitum APHLC asong pen ko-an amei kedo haladak ke lake inglong aso atum ansi dochotlo. Lapen dhormo do-an hadak ke dopetlo. Sitame inglong aso akhei si dochotlo. Neli methang mata aron ke abarimlo, dak Christian ta do, komane aron kimi ta do, dak nelitum chingrumpet si labang amei ta phallo. Lasi J.I. Kathar kehai pen dhormo aphan kelangselet do kehijim do pu alam ke lake MP Horen Sing Bey kehai pen kekoithap lake. Lapen alangli ahin pen kekoi alam jongsi ahok alangli puji pulo tangte angthek peklangnon, a-proof peklangnon pusi alangliphan pupo. Sitame MP Horen Sing Bey kehai lapen BJP atum ke dhormo aphan kelangselet kehijim do pu abang ke nelitum along angthek do lapen a-proof do. Jasemet pet Christian adhormo kerim atum aphan kelangselet do pu abang ke lake angthek keklangdaklo. Muslim atum aphan langselet pi labangso angthek ta peklangthek. Jasemet dak Diphu Govt Boys kapathu aklam along dak isi amei dolo, thedung amei dolo, halabangso amei along Karbi Anglong arlo komatma Christian adhormo kerim atum ke election thurlongle pusi dak pen jaiplum do. Rat ameipi along. Labangso amei kebi ta lake BJP aro pensi kebipon labang ke. Lasi dak nelitum karju kangtung abang lahelo, APHLC asong pen kachesong kona aso keche kebe aso inglong aso kalidet atum aphan dak voter list pen amen ingthan nangji pu kachesong ha 2016 aningkan pen pini arni anlo non as kedobom sorkar atum BJP atum klem pachun theklo ma, pini arni ningjelo ma, hong pen kevang kona aso atum dak ke election kethurji aron ave lapen vote kejokji aron ave pu ningje hailo ma. Kaningje hai kalisi ha court along kachedar ahut bang kona aso amen ingthan nangji pu ahut abang ke haladak si court alongsi nangkhamkhedun, council pen nangkachetoidun, a-ukil atum ke nangkhamkhedun. Pulotangte lake Team Karbi Anglong mate council pensi nangkhamkhedunlo kente. Setame hal pakdun paknei kenang ave ke. Rat pen kachingki along ke council officer atum dolo ke. Rat pen kopipi akesung ma kachiniji aphan ke council officer atum dolo. Lasi laso public interaction program pu along isi akeme theklong abang lahelo. Officers atum dunlo lapen rat pen chingkilonglo haladak. Rat aphan theklonglo. Kopi akesung si kedo ma, amek hini ano hini pen theklonglo, arjulonglo. Dak isi akeme do, akeme do abang lahelo, aning arlo isi akajinso doji, laso akajinso dolo pulotangte alangtum hem kachevang pen council office along keklem kachepaduk thuji aphan aning hangpo. Rat aphan kerapji aphan latum chibor-ijupo. La isi akeme do. Setame labangso amei along amatsi asong asong aphan kejongdampo abang ke lake chetontedetlo ke. Lasi non ephang kevangji an abang ke council officers atum aphan jasemet pet rat pen kapachingkiji aphan apor pinon. Elected representative atum ke methang methang adim si chedam nangpo kente. Konat ma CEM kedam aling ihintoi, ihintoi dun phai dun lap. Council along ingni abang ave. Kopilo de lake? Non MP Horen Sing Bey akehai kebokpon abang ke, hala kachesong atum aphan kebokpon lapu helo. APHLC asong along ke kachesongdun atum an ke lake vokeklo lapen akehai J.I. Kathar si ketoilo pusi pu. Ante MP Horen Sing Bey akehai ta vokeklo mante. Tuliram Ronghang akehai kejapon aling dungkri he. Parliament along Hemprek kehang ning alam ke lelepinlo ke ante. Non ta Hemprek kehang amen pen pu MP election nangkelelo, non abang ke private member bill isi, non abang ke lang Hemprek aphuthak si non peklang thulo. Lake mentuni ta chun-un-e lake. Kachomat tanglo lapen thang angthek ta ave lapuson ke. Lason a private bill ke. Lasi hi pen cherap paksi APHLC asong aphan keber nangkok ke kopi anset lo ke. Lasi lake rat pen kachingki pu lake kapathe chot lake rat aphan kepilu chot lake. Ahokpet abang ke labangso public interaction program pu rat pen kachingki ajaimek pu abang ke abinong et ke MP election aphan campaign pu jasemet abang ke. MP election aphan campaign pulo isi abang ke, lapen hini abang ke APHLC asong aphan ber un-edetlo, lasi kopine atovar pen rat pen kachingki pu pathe nang lapen le ilitum ke APHLC asong aphan keberji aphan ke atovar chiri nangkok aphan chot. Lasi CEM public interaction program mate rat pen kachingki ajaimek pu abang ke lake rat aphan kepilu lapen lake athon rove. Kechengsi apoint lo. Lapen non adungthu kipuji pu abang ke labangso a CEM public interaction program pu la party aprogram ma mate ahok ahak rat pen kachingki aprogram ma. Labang ke non prapjin pen CEM Tuliram Ronghang akehai amethang si rat athengno vangsi lamka chipi nangkokpo. Laso public interaction program kopi aphansi kipi ma. Lapen jongsi CEM Tuliram Ronghang akehai angho pen lake ahok ahak rat pen kachingki ajaimek ahok veklo pulo tangte halabangso arni pen abang ke party alam ke ethe nat ta laso ajaimek along ke lele dekhang yang nangpo. Jongsi pale bomlang, asong asong aphan kasorsa, asong asong aphan kejong pale pon bomlang pulo tangte labangso rat pen kachingki ajaimek ke lake thang ale avelo, rat atangka kapehenolo lapen labangso aphuthak ke lake kachesong angdeng deng nangkokpo, lapen laso aphuthak ke rat sitame lake kachetodun nangji kenang masi avelo lake. Party program si mandetlo. Lapen rat pen kachingki pu ajaimek along haladak elected representative atum do-an